Hymn number 73, 73. Hymn number 72, 72. Hymn number 70, 70. Hymn number 65, 65. Sa Joseph she minpu Jehudi jing Arimathea mepu kahta ja ngoh. Iya kahta ümei, hüyange khakshupu, hüyange ngao ipalan yo mepu ja ne ngoh. Aowe iman kon hüyange toi me ye-om, hüyange iye Kahwang ahngching peilak te lei ngohyangki. Tüopa kahtawe Pilate tangte taiye Jesu mang yu, tüophei me iye tüopa yeye nyih ükhaiye nyei, hüyange long watte lingyange ngohpu kahta aope-o manmupu mangkok sha me i ang. Hüyange tüopa tamtapu nyih ne ngoh. Hüyange Sabbath ote ngoh. Hüyange Galilee mepu i phei peipu shekolan i phei te woi, hüyange i mang hangke ang ngoh mangkok sha te lei. Tüophei me iman laiye, hüyange üpi ümei hei pholak tem. Sabbath me iman-e ngaokeng kih-e tolüm meiye ngoh nyoi. Ipupa hei jaipulan mulante Kahwang moiman. Aoshinne, tia hatüopa khümjing yame Jesu-a jingne lipu she taiye pei okteki, i jaopa min me, numan moilante, mongmeipu phei pon yahpu ngaolan jaine tamnang. Ishe ahngpu, tia teman phei Kahwang ngao yah-e peilakpa, Reverend üpa, retired evangelist, yilo-e ahngpu, Reverend Nyumba, pumeinok, shaoshanpalan, shaoshannyulan, Reverend lan, ünyu, jemtaopu Christian numeilan. Tia teman moilan-e hatüopa taitam kaiye, moiman yah-e, yanlak jingne, yo mongjang me, yo peitan keo she hatüo, nan pheng ngao, jai tamnang. Taitam hatpa nyi shao te phayang ngoh shepu, hüyangpe ütam, taitam yah-e yepei pa ngohpulan jingne, hatüo taitam, tia jonlak taitam hüke i haonang, taitam i ngohwante, moilan-e, tia toi wange loklak hem, lungtet, tijapan phei me lüm, 53, 53 hatüo epe tan kei. Tia teman-e jon tailak taitam tao hüke i haonang, jongpa, Pajei Tungang, Chairman, Yoppu Committee, Samyu Ward. Üjao lai iyange yoplak, Pajei Chenpho, ex Yoppu Committee Secretary, KBCM. Hemja loklak, Teja Ward Yoppu Committee in charge Chairman and Secretary. Number peli, Kahwang ngao yah-e peilak Reverend Yinthao, retired evangelist, 25 minutes. Ngaomük wüngketekpu nyih hüyange yaha tremlei. Luke 23, 31, 36 te yao she. Toiteme khongai yoppe sholak she ngohnang. Sa epe showane meng kema. Teman hatüo moilan yonge hatüo hem. Lokwante taitam number i me pha ngohpupa peiye. Hipak yahlak jingne she itamnang. Loka. Üne wangyang me yaha me ngohwante, Jesu meiyange shange pongling, i wangngai üyonge üte tiwante, wangyang-a yane taitao yenye. Calvary lamnyu te i Teman lam woilak jingne taowe üjao ngao ja hüke inang. Mark chapter 15, verse 42 to 47. Jesu mangmupu. Hüyange aope üngoi, Mary Magdalene Joseph pei ngoi, i-o ngao ipalan yome, üjingpa jane. Hüyange Kahwang ahngching peilak te leipu yome jane ngoh. Hüyange tüo nyih-a mo tampu nyih ne ngoh. Tüokhei mongyongpu phei Pilate tangte Joseph win, hüyange ite Jesu mang yu. Jesu sha üji liteki she jaiye Pilate yashan. Iye khoja woipa tangte nyik hüyange tong Jesu li phei me hipak lin te ka-a. Khoja woipa mepu ngao jai phei me Pilate te Joseph te iye mang teipu oklak she i. Joseph-e nyikhai ja yahpei mang nyei nyi me jotyange hüyange longwat ülongpu mangkok sha me ang. Tüophei me longkhao üyong jaiye mangsa te küp, Mary Magdalene hei Joseph ünyu Mary lan-e leiye ngoh, hüyange Jesu mang tüoken me mu ngi. Tao Kahwang te yop keneng. Üjaopa yin wangdang Kahwang. Teman-e yop üthanpu taitam, peli shepupa, ünpong hipak ümei, nange kenpu nang halan, hatüopa nang khümjing te aoshin pei okteki, ütahpa Kahwang nangte minyongpu phanang. Jesu Khrista Kahwang üha hango ümeng yenangpu. Kahtoknyu ünu jingne she nang tangpe me tak ütoi. Nang sha-a lipu yimjing me yashan yalilak ne nange lipu lante nang konnyüo ngoileipu hipak. Hüyange kahtoknyu nang nyi she yange yikelak she. Hatüo ngaowa üting hüya ülai-e she kahtoknyu wüngketik she ngohpu hipak sha-a teman phei ngohnang. Hüyangpoi ütahpa Kahwang nange janyangpu kih-e nang nyi she yange yelak teman-e ngenang, teman-e jainang, hatüo te ütinglak-e, teya hatüopa nang khümjing te aoshin nang kahtalan pei ngohnangki. Shojing woipang woiyange, nang üjao hemloklaklan. Ünyine nang rapa kaiye nang saki, hanghi teman tangte ya üpeilak kei. Shote ngohpu pangnyu hatüowan moilan-e shemeipa me jaiye. Teman-e hange linglak kei, hatüo taitam shemeipa me linge shoe. Nang mepu ngoiheman ya ütai oklak ne. Hatüopa üyin hipak, teman toishao wangdang Kahwang ne yak shime tem yopoi pa she nang mong yao. Amen. Taitam te lai yenang, taitam lam, hemloklak te ja ward yoppu committee in charge chairman hei secretary sha hipak ep tamnang. Yasanlanga wangdang mepu üta tengai, ngaone ngohpu mei me Jesu peiyangki, ünyu kahtalan te mayanlange, peiyange Calvary tangpem me liteki. Sa-a Jesu, mangjong me shi ngohnang mei me linang, Kahwang ne menglak jingne yinyepa ne, jinjin te ngohlak ne. Shiye ngohpu yinyepa ngai nyilak kelak. Üram ütam mepu je sapshe minpu-e, peilak tangte peiye Jesu mang yuwe, yinyepa mang tenyih ükaiye yo, longwatpu mangjong üla me imu ütam. Sa-a Jesu, mangjong me shi ngohnang mei me linang, Kahwang ne menglak jingne yinyepa ne, jinjin te ngohlak ne. Shiye ngohpu yinyepa ngai nyilak kelak. Ite shempu Kahwang ahngching pei kelak she, ütinglak-e Joseph-e tan ngohyangki, kahtalan-e müktak aowe ngatoi, Kahwang ahngching peipu imik-e ngeyangki. Sa-a Jesu, mangjong me shi ngohnang mei me linang, Kahwang ne menglak jingne yinyepa ne, jinjin te ngohlak ne. Shiye ngohpu yinyepa ngai nyilak kelak. Ünyu toi oklak jingne Jesu Khrista pei, iye üyin lamnyu jao shiye lingtam, kahtok wangdang ütahpa me imin, Jesu min-a jinte teman-e shai monghüm. Sa-a Jesu, mangjong me shi ngohnang mei me linang, Kahwang ne menglak jingne yinyepa ne, jinjin te ngohlak ne. Shiye ngohpu yinyepa ngai nyilak kelak. Taitam ja phei me ja she shoi peinang, she peli shupa Kahwang ngao yah peilak. She teman phei tiapu Kahwang ngao yah peilakpa Reverend pa te hipak epu tamnang. Kongweipa. Reverend Nyiyompa, Bumeinok shaoshanpalan, ordained ministerlan, sheko khong, youth khong, hangjinne tia, hatüo üjao khümjing te peiyok teke, moilante minyong phanang, teman jamshe shephei shayange, Kahwangpa müktishiwa-ne tamlak jingne, moilan-e yoppe shotkei she tao jane tamnang. Bible ja ikenang. Matthew 27, üleng 62 me ükong nge. Üni nyih, tempu nyih, phei me ngengpa üjanglan hüyange Pharisee Pilat tangte jem me pei, hüyange i, Üyongpa, hatüo talei ipa-e i üyin me ngohwante, nyihlüm ngohyange tao yange yelak she ipu ngao toman-e taitüonangki. Tüokhei nyihlüm ngoiye mangjong yomne ngaokeng phatüoh. Aoshing i pinlan peiye i kuhteyange i lipu mepu yange yeteki she kahtalan te ikelak, hüyange üwangpa ümeng phei ükümpa ümeng shemengpu ne ngohkelak. Pilat-e imante i, Yomlaklan yahya, taitüoh hüyange numan-e meipu shinne mangjong yomtüoh. Hatüowa Kahwang ngao ngohnang. Kahwang te yopkenang. Üjaopa ying Kahwang, tia tüo lingjong nange üte pha tampu jingne taowe nang te minyong pha pei. Sha tüo ke nyu me yongyange, ükong sheshao me, nange üte shem angpu ngao, üje nga ngaolak jingne yongnangki, tao wong yenang, hüyange taowe shingpu hanghoinang, hüyangpoi üyin Kahwang mepu jampu ja, shonkelak monghümpu üyong phei nangte yopnangki. Nange mongkema, nange mongpu ke ngaone tampha, hüyange jimpu ükhonge moiman, tüone tampha, taowe shaopa, nang monge yao. Amen. Tia teman phei ngaomük me wüngketekpu hipak. Hüyange yaha tamlei she ngohlang. Teman phei taowe konnyüopu kih yeje hüyangpoi ülam ja pu ngao kih taowe teman phei ngaokhan ngao talak hüyange taowa aope sholak kei tao me üte phapu minute-a shopu ne mengkelak. Tüokhei yoyo yakte yeleilak, mobile yeleilak, üte hei leitüoh, tao hei leikenang tüo time te, hüwante hipak ngoi kema tao laklak. Jesu Khrista jeng yeshingpu ao yenang. Hangne, teman Christian ne meyang phei me ütam te wangpeng 25 Silver Jubilee ngoitepu. Ütam te wangpeng 50 50 years ngoitepu. Ütam te 75 75 ngoitepu. Ütam te 100 ngoitepu. Teman bapti yange ongpu nyih. Hüyange tüopa ya me teman-e Jesu Khrista jeng jaiye wangpu. Moilan mongjang me Jesu Khrista lipu, pupu, jongpu, meitampu, yinyepu, teman-e khongkümpu shing ngohnang. Shinglakpa wongpongpa aji, jailakpa wongpongpa aji, hüyangpoi yahlakpa wongpong ne meng shipu. Tüokhei, tia, taowe teman phei, hatüo Jesu Khrista tangpem me toipu jeng, hüyange i hangke ngoh, ünyu hangke ngohlak, hatüo jeng, ünyu üshong wante, kahtam yanghan mepu hangke Jesu Khrista jeng, üte sham peipu hatüo jeng taowe teman phei, ütam ütam teman phei ngao taikelak. Wüngwükpu hipak. Yeshe kema wüngwükpu nyih. Hatüo shinglak jingne taowe pungao ja kih-a üphei haopu, yeshe kema tao ompu, hatüo pungao ja taowe numante ihunang. Hipak ja me, ching ja me, revival camp üyong ngohlak jingne, toman ükhong ja tai. Hüyange aope tüopa ching te teman ngoilak jingne, temyahpei, yengyin ja ngoiwante, teman shot hüyange yoppu hipak ya. Hüyangpoi tüonyih-a, wanghe-o, wangyang-o, yeshe kema, phümyak meangyong-o, yepo. Aohalan, hango üwüng yenang. Toman yoppu shoyange, hange shi. Tenyih-a, yashanlak nyih yang. Yinmok ngaopu yejai, wangyang leipu yinge, wange, wangyang, hango, üte shempu yenang tenyih-a, hange shi, she teman-e, hüke-e, ngaoyange, teman, nyingnying te teman ong. Onge ünyo, lakjing ja te ngoi, hüyange, teman tüome yoppu hipak ya. Hüke mo, ngohyangki. Hüwante, teman hüke ngohwante, sheko ja. Hankiyange, yong me me onge. Hüyange iye teman to yengao, hüyange teman-o ite yengao kap. Yo onge, ülam jang iyang phatpu ki iye, phat to ongpu teman nge. Üshong wantepu revival ma, pong te yupu, salam yahpu yak-o phanjange. Ya ngohpu, hüyangpoi tüo nyih-a, sheko ja ngepu nehoi, phat to ong ma. Hange shi, she teman ünyo yashan. Yange ünyo onge, nokpilak jingne mat angpu weang üpong ja ngoh, hüyange tüoken nyime teman lak. Hüyange tüoken nyime teman yoppu hipak ya. Ülam ja ngohnangki tenyih-a hatüo me. She teman-e ngao ongwante. Sheko ja. Teman ngepu kahta ne yahpu ya, ülu ne yahpu yeshing, hüyangpoi sheko ja. Toha ja me, yengpo to nyi, hüyange, wanpak nyilüm yahyange, i saha, pha te laiye, teman phei hao. Hange shi, she teman-e ite tongwante. Temjing-a, phao me kahta te yanshang kepyange. Hatüo te khongküm me netan she wünpu hatüo te tatepu. Hüyange, shekolan-a, nok-o nokshao te hoiye ngaipe nyam me ngohnang ja she, hatüo ngao iyangki. Hüyange teman ong, jing ngoi, pastor anang, pastor-a, yanshang keppu kahta pong te tate ngoh. Mamshe yengjon, hüyange ngoi kema temante, in ngoi kema temante, ipha sheyange, ngohshipu. Hüyangpoi hatüo mang yahyange ongpulan, ongpu-a, jing te mang yengai. Lam ngohnangki, lam angnangki she jai. Inkei shitüoh üjinga in, inkei shitüoh üjinga in, inkei ja shitüoh üjinga in iman-e jingte mang ngailak mong anang. Hüyange tüo kahta manli. Tüo kahta te yanshang hatüo me kep, yanyang ja tüo me ong, yanyang ja tüo me ongyange. Hatüo me jilo ngai, hatüo me i ngai, hatüo ngüm phak yang, hüyangpoi lao hepu-a krok, krok she iya, hüke ngoh. Inkei shitüoh üjinga she in, üjinga she in teman-o. Üjinga ong, ong, ong. Pan te ngoi. Pan mong te inkei shitüoh menin she pan an me angkeiye, pan sha te inkei in. Yange yoppu hipak ya, yange. Hatüo kahta manli, teman-e, hatüo kahta teman hanghe ngao, tüo i khongküm jainang ja, i ngao ipu ye okpu japa. Tüokhei nok toina, hüyange mapu ya, aoshingpu hatüo kahta yang nok. Hüyangpoi iman-e, i nok kahta, hatüo kihpu kahta ao hangke yang ne. Hatüo kahta lilak ja. Hüyange tüo kihpu nok te minmin ja. Sheya. Teman-o ye-okpe pan me, tüo i nok te tapen shepu jingne. Yange yoppu hipak ya tüo yange yi. Hüyange tüo ya. Teman yopnok jemlak jingne khonta kong. Hüwante yopnok te moilan jemshong. Hüyange yopnok mepu kahta jan hoi nok-o nokshao te yeyu. Yo ongmeiye konnyüo, yo ongmei lok, yo ongmeiye, yoppe kümyange, yanpu jam sheyang. Hangne, nyampu, mokpu, kaiye, hatüo ngohyangki. Hüyange, hatüo kahta, yanang, 1 baji, namnang shaji wangngai no ode 1 baji me li, hüyange wangngai shao me imang mu. Hüyange tüopa revival kümme, yopnok me kahta jan hei absent ne yemengpu peipu taowe, mükshao me linang. Hatüowa Kahwang te kenpu jingne yeje. Hatüowa konnyüopalan te kenpu jingne yeje. Hatüowa Kahwang ngao te kenpu jingne yeje. Hüyangpoi, nok me i sha ngohlak te yonge nyam. Phao te i sha kemlak te yonge nyam. Jonglam i sha kemlak te yonge nyampu jingnepa, yopnok te khongküm onge, yopnok me üküm yate ngoi teman ngate shepe jemyangki. Taowa hatüopu ngao angnepu shi, she kema, Jesu Khrista tangpem me eplak jingnepa yong wongnange. Palm Sunday, lokte hat nyoi nyih. Hosanna, Kahwang aha te müktishiwa tüoh. Hosanna, Hosanna she, nyi nyam, phümyakpa ke nyam, katu nehoi, nyi tang me kemne tam. Hüyange, yajan yalilak ne, Jerusalem te okpu nge ongpu, teman-e scan me ngeyangki, hüyange yaje napje Bible ipalan-e ngenang. Tao te nang numan khongkümpu Bible te, ikan inang pei, numan-e tao me ngenang. Hüyangpoi menappu scan me teman ngeyangki, hatüolan-e mu, tangpem me eptüoh. Tangpem me eptüoh. Tangpem me eptüoh she, tüolan-e mu üngwün. Hüyange, i tangpem me ep. Hüyange, kuhpa, leipa, kahta toipa, pa hi, lanne tam, yanne tam, hatüo yong meiye teman-e, scan me ngetepu. Hüyange laipalan-e tao yong mei nge ngohnang, hüyange shinge ngohnang. Taowe japu, hangne taopu ngaipu shi shima, Jesu Khrista toiyange kahta mapu, hatüo yaphan me ngohyangki. Toipa toi kapyang, iya yetoilak te toipu, iya toilak te toipei shepu khong ngohyangki. Kahta ütam-e, Jesu Khrista toimei lingpu, Kahwang aha she yong mei shingyange hatüo toiwünpu te, yashan-e, iya üting me yange ye kema mei ha shepu she, hongle tanpu ngohyangki. Sha tao ipu Matthew lai üpong 27 me teman nge okpu-a, i toipu, ngengpa janglan, Phariseelan-o, iman mong yeham, iman üting yelak, kahta toipu iman me kenge tepu, kojal eppu iman me kenge tepu, ngo tepu iman nge tepu, ükha yangyangpu, üshi yangyangpu iman nge tepu, hüyange mang yahyange mang mupu iman nge tepu. Hüyangpoi, Pilat tangte pei. Üyongpa, üyin me ngohwante, hatüo talei ipa, shinge kelak numan-e. Iman-e yanglak ja she, iman-e-o tei, hüyange hatüo kahta, ütingpa kahnye nonga kahta she, iman-e shing. Talei ipa iye, nyih lüm ngohyange, taowa yange yelak she ipu ngao teman teitüonangki. Teiye peinangki. Number 1, talei ipa. Hatüo Jesu te ipu ngao. Nyi shepupa me, aowe shingpu, i pinlan-e i ku yate yange, yange yetepu she, lokelak. Hatüo nyi. Lüm shepupa ngang me, i üyin me ngohwante, ngaopu ngao, mengpu ju, tüophei shemeng she ünyo mengkelak. Hatüo yonge Pilat te, ngengpa üjanglan hüyange Phariseelan i. Hüwante, Pilat te, yompalan yahtüoh. Hüyange manmei manmei, mongjonge numan yomya she, o ngao pha, hüyange iman-e, hatüo yom, hatüowa teman-e yomei shingpu kei, hatüo yom ngohyapoi, hanghe ngai taowa ngainap jaikelak. Tüokhei Jesu Khrista, hatüowa, hatüo me pei ngohpalan teman jing sha je. Sha yepeipu Christianlan khongkümpu jing. Teman moilan Kahwang halam. Hüyangpoi, teman-e ütingpa yelak. Jaipa jai tepu, shingpa shing tepu. Hüyangpoi üting yelak. Hangne, tüome laishipa me teman ngepu-a, iman-e-o Kahwang üha she üting yelak. Tüo jingne iman-e tüo lingpu teman-e ngenang. Teman phei, Luke lai me teman-e nge okpu-a, Joseph-pa kahta ümei. Joseph-pa kahta ümei. Hüyange khakshupu, hüyange ngao ipalan yome iyo ja ne ngohpu she teman-e ngenang. Joseph-pa number 2 me kahta ümei. Hüyange iya longe ütinglakpu pen yome ja. Kongai me, Peter kih-e, ülaopa kih-e, Peter-a jaoshi ipu khei no. Nang te teman-e ütinglak nangpu te, nang hangke wünlak teman-e, tüo ngoi ngaopu khei hüyangpoi, Joseph-pa tüoke üjipe, lo, hatüowa Kahwang hayang, hatüowa Kahwang te, hatüopa Kahwang te tao ütinglak yang she mengpu, hatüo pen yome ja. Tenyih teman Christianlan mapu tüoke ngohnang. Wangdang te onglak jingne-a, üngwünne, yeshe kema, kongai me üng, ükhong te ngai ipu sha üjepe lo, Kahwang te aoyinne ütinglak, phanne pha, hüyange yoi mongshangpu, yoi hangki, yahpeiyange, aoyinne meng iman-e yinyepu tüolak. Jesu toilak jingne iye wut yepha. Wut phapu-a teman moilan shingnangpu khei. MLA ne meng tamlak jingne wut phapu-a, tao nyit phapu ja, pan phapu ja, tang phapu ja, inang khei no. Jesu toilak jingne Joseph-pa wut yepha. Iya penlan yome ja, iya long ngohpu pen, hüyange iya khakshupu kahta, hüyange iya kahta mei. Iye Jesu toilak jingne iye wut yepha. Hatüo teman-e, lai me teman-e nge ongnang. Tüo jingne i Pilate tangte taiye Jesu mang yu. Joseph-pa yongpu hakpa ne ngoh she Bible me ngekelak. Iye hakpa ne ngoh she ngekelak. Joseph-e aope mang yu yahpei, Pilate-e ningneipu ünangpe ite mang phalak jingne temyangki. Joseph-e Jesu mang yeye nyi ükhaiye nyei. Mangkok sha me i ang. Mongyongpu phei Jesu mang yu ne i tangte pei. Teshinpu kahta mengshipalan, longla pheipulan, hanshopi shim pheipulan, yang pheipulan, Jesu te teshin-e shatte shange tam yahpoi, Joseph-e Jesu mang yulak jingne, hango nyam yetei, ningneipu yelepe, ahngpa tangte peiye mang yu, hüyange ite tüopa mang phapu teman ngenang. Pungao ümei lai lan me taowa ngekelak, Mark üpong 15 üleng 82 mepu 87 me, 47 me. Aope an ngoi Arimathea lan Joseph peiye ngoi, iyo ngao ipalan yome üjengpa jane, hüyange Kahwang ahngjing peilak te leiye ngohpu yome jane ngoh she teman-e ngenang. Joseph-e mongyongpu phei Pilate tangte win hüyange Jesu mang yu. Khoja woipa te nyik hüyange Jesu we, Jesu liphei me hipak nang jange taitepu-a. Hatüo teman-e ngenang. Hüyange hatüo iwante khoja tangte woipa mepu ngao Joseph-e hatüo khoja tangte woipa Pilate te hipak ngoitepu she aope iyapei, hüwante Joseph te hatüo mang phapu teman-e ngenang. Hüyange Jesupa yongpu hakpa ne meng. Hüyange taowa iye aope-o hatüo Jesu lilak she yete yapoi. Aopa hanghe ngailak-e tüo jingne temyang ngohpu kahta ne menge, Jesu li hüyange tüopa mang yahyange, nyi ükhai, yo ongmeipu-a hatüo mang te yot, hüyange long watte lingpu mangkok sha me, hatüo mu she teman-e ngenang. Joseph-e Jesu mang yahyange nyi ükhaiye nyei, hüyange i mang yot, hüyange long watte lingpu mangkok sha me ang. Tüophei me long khaonyu-e hatüo mang te küp. Ülao lai ütam-e long khao küppu yenge kelak hüyangpoi long khaonyu küp. Hüyange hatüo me phaoshange teppu jang ngekelak. John lai üpong 19, pungao mei, üleng 38 mepu 42 me, Joseph-a Jesu penne ngoh she ngekelak. Hüyangpoi Jehudilante nyampu kaiye, lo-a ngohpu pen she inang. Hatüowa John lai me, John lai nyanpa ipu tüo ngenang. Joseph-e peiye, Pilate te Jesu mang yu, Pilate-e Jesu te mang pha. Nicodemus, hatüopa lai me Nicodemus ngekelak. Üleng 39 me, Nicodemus aohipa Jesu tangte wangnyak me pei, hüyange yinyepu jeng tongpupa, iye hatüo me aope Joseph-e mang yu, hüyange ite mang phayapei, hatüo hipak me khakshuwe Nicodemus, hatüo kennyoi te pei. Hüyange iye üpe meipu. Iye Jesu mangte pholak jingne üpe meipu. Yingwangti hüyange üpe pheipu shenyat tok khoja nanjing yahyange pei hüyange hatüo imi-e, hatüo mang namno, hüyange Jehudi wanglam kih-e, hatüo mang te, hatüo üpe meipu-e pho, hüyange hatüo namno-e mu she ngekelak. Tüokhei pungao mei lai, Matthew, Mark, Luke, John, tüome, üjinga ngao yoi ne ngohlak hüyangpoi khongkümpu-a Joseph, hatüowa Jesu mang mupu jeng teman-e yo ongmeiye hatüo nge ongnang. Teman-e Palm Sunday me ükongwange, bumeinok-e hatlüm ya, hannganap, teya, ünyu ngainap she hei tampu yang, hüyangpoi ülao bumeinok ütam-a, ya iye, taitam, temyange ngohpu-o ngohnang. Tüokhei teman phei, teman-e hatja mepu, hannga te ngoiye Jesu hangke shaoshi, teman-e Calvary tangpem ngoiye toi lingyange, kahtoknyu hanghe, hangke kih-e, taipu jeng ngeyangki. Hatüopu ngao me, teman-e shinge yahlak lak jingne significant te leiye tailak ngohnang. Jesu kihpu Joseph-pa kahta ümei she teman-e Bible me ngenang. Tüokih-e kahtoknyu me ngohpu yo me yo kahta ümei ma ngohnang. Jat jingne üyin phenne phapu. Ahngching jingne üyin phenne phapu. Kahwang jingne üyin phenne phapu. Bumeinok jingne üyin phenne phapu. Kahtalan ma-e Joseph kihpu kahta ümei ngohnang. Hüyangpoi Jesu lipu hüyange tüomante jamme pongpu, tüo kihpupa ünang. Aoshingpu, jing jingne üyin phenne phapu kahta ngohnang. Jat jingne üyin phenne phapu kahta ngohnang. Khongtüp jingne üyin phenne phapu kahta ngohnang. Hüyangpoi Jesupa kahtoknyu nopu jingne üyin pha-e tangpem me epe toipu ngenang, hüyange tüopa jeng teman-e shing ongnang. Jesu lipu-a, accident me lipu-a je. Yetei tüopu hipak ja me lipu-a je. Yeje kema, longela phei mistake ne menge kep toipu-a je. Yeje kema wihong me lipu-a je. Yeje kema, ülam ja yemeipu yang she jing hei jing hokwante lipu-a je. Hüyangpoi kahtam yanghan me mu, lilak-a i yahyange peipu, hüyange, i kahtoknyu me, üyin phanne phayange, kahtoknyu kahtalan yinlak jingne peipu she, teman-e Bible kaiye nge ongnang. Jesu Khrista lipu jeng te teman-e aope leilak-e leiwante, üwangpa ünu poi wünlak jingne, teman phei Adam hipak me yangmo limpu peiyangki. Hüyange, tüopa yangmo limpu hipak mepu taipu-a thaji Noah hipak me, hatüo yangmo limpu kaiye kahta khongkümpu moiwün, hüyange ütam yanne tampu ngohyangki. Hüyangpoi tenyih teman-e ipu Jesu Khrista, kahtoknyu kahtalan ütam yanlak jingne, üjipa khongküm yanlak jingnepa, i üyin topu jane phalak jingne, temyange Kahwange shonne peipu, Kahwang ha Jesu Khrista ngohnang. Tüokhei, teman-e Jesu Khrista lipu-a, kahta lipu kih-e, yeje kema, ülam ja lipu kih-e, yeje kema, jing ja jingne, jat ja jingne, ükhong ja jingne lipu kih yejepa, kahtoknyu no shepupa jingne, Jesu-a üyin phanne phapu she teman-e shinge yahlak hatüo ngohnang. Hatüo ülapa jinge jappu lai me teman-e tangpem ngao lan-e wanglam lam me ngenang. Khrista tangpem me takpu jeng ngao-a Jesu pheite woipalan liliye ütah te ngaiye ngao-a tampu teman-e ngenang. Pungao mei John lai üpong 3 üleng 16 me aope leilak-e. Teman moilan-e Sunday school me i ngohpu lai ngohnang taowa. Kahwange kahtoknyu te ke kenpu-e, kahtanyu-a te ke kenpu-e, iye yoi halom kahtoknyu te pha. Aoyinne ite ütinglak, iman yinlak, yemahlak, hüyange yinlak jingne iye, i halom kahtoknyu te pha she, teman-e pungao mei John lai üpong 3 üleng 16 me teman-e ngenang. Hüyange kahta jingne Jesu kaiye sak-e yinpu toishao haowe tampu ngohnang. Laishipa nyanpa üpha liliye hatüo toishao me jane shinyange ngohnang. Jesu lipu-a hingao ütah te ngai tamlak jingne toishao linge tampu ngohnang. Jesu lipu-a tei-e yengohpe accident jane lipu yeje, hüyangpoi jin kümpu jin nangjange lene üte shem angpu ütah te ngaipu ngohnang she teman-e hatüo nge ongnang. Tüokhei, ya taowe teman phei ünyo, ütam-e nyanhu kema nyanne yahlak, teman-e lai ütam, ülangpa lai me, ampe ken me Jesu jeng üte angpu, Jesu-a ülangpa hipak me pupu-a je, hüyangpoi ülangpa me aohe hipa-e hangke üte ang, hatüo ülapa lai me hangke ngaipu, hatüo te taowe ütam numante yuhnangki. Number 1 me, Messiah te talei saki phei shaokelak. Ümeng kahtalan-e tüo kaiye yongnang. Hüyange hango yeshingpupa toilangpu ki hatüo jeng iye üte shaonang. Tao laihem 25 üleng 11 me ngekelak. Ünyo hatüo ülapa lai me ngaipu-a, Matthew 26:59 to 60, tüo nyi mong ngekelak. Number 2 me, iya tongpulante ju ye-ep kelak. Ite yemeipe shangne tam iye ngao jan hoi aope-o yengao. Isaiah 53:7 me ngekelak. Matthew, hatüo ülapa lai me Matthew 27:12 me ngekelak. Number lüm me, ite shetkelak, hüyange iphao phaokelak. Üye, aoyin ite shet, tüolante taowe ütoksan. Aope iman-e jumin te shuiye pheyapei, hüyange shita te iphao phaoyapei, taowe shan. Isaiah 50, üleng 6. Üpong 50, üleng 6 me ngekelak. Hatüowa Matthew lai 26:67 me ünyo ülapa lai me ngekelak. I yakhei ya te epkelak. Kuwe leipu ümeng kahtalan-e tao neikon teke. Iman-e ya hei yak te shatamnang. Taowe Laihem 22, üleng 16. Luke lai 23, 23. Tüo me ngekelak. Ümeng kahtalan phei yaphen ja me toilak. Iye mongmei sheye yoi üyin pha. Hüyange ümeng kahtalan yatu shao tamme han. Isaiah 53:12, Matthew 27:38, tüo me ngekelak. Ite shangne tampalan jingne yoplak. Iye mapu ünulan jingne nyoijing ya. Hüyange imante ümeng wüntamtüoh she yopyangki. Isaiah 53:12. Luke lai 23, 24 me ngekelak. I kahtalan-e i wünlak. Teman-e ite yawe lilak, liye tamlak. Hüyange i aya, iye shangpu hei shaoshipu nan. Isaiah 53, üleng 3. Hüyange Luke lai 23:13 me tüo ngekelak. Hango üjipu te ite nulak. Hango üjipu te aoyinne ite nu, iman-a shang mepu, shangmen pheiye phongnang. Taowe Laihem 69, üleng 4, John lai 15, 25. Ite ükha yingne tamlak, aope tao shinyao. Iman-e üte shoying pha, aope tao yangli. Iman-e üte üshi yang pha. Taowe lai 69:21. Matthew lai 27:34 me ngekelak. Üleng number 10 me. I shimpalan i phei yankelak. I shimpalan hüyange yupilan üshong te üme ma ngohpu jingne yepeikelak. Tinok noksalan kahtalan noi ümepu jaiye tailak. Taowe lai 38:11, Luke lai 23:49. Tüo ngekelak. Kahtalan-e ite yawe ngüm ngohkelak. Aope kahtalan-e tao nge, iman-e üte nyitamnang, iman-e iman ngüm sheange tamnang. Taowe Laihem 109:25, Matthew 27:39. Iye Kahwangpa te phanne phakelak. Taowe nyingnyingki nange pawe tikpu phang me ngohnang. Taowe lai 31:5, Luke lai 23:46. Iya hakpa kahta jam me mulak, jam jum me mulak. Iya ümeng kahtalan phei mang jong me anglak. Hüyange liwante hakpa-e kahta phei, hakpa kahta phei i ngoh. Isaiah 53, üleng 2, Matthew 27:57 to 60. I yin topu hei jinge japu üla kaiye, ülapa Israel hanghe pumeinok ngohyapei hatüo ngaine tam. Mongleppu hüyange Jesu Khrista te ütinglakpu kaiye, nakshih kahta Kahwang phei shepe sha yepu oknang. Kahwang ngao kaiye ünyei ne moimanpa. Pumeinok shotjing mepu nanpheng ngao hüke jaine tamnang. Ngainyih Jesu Khrista liyange yange yepu nyih. Ite nyingtampu toishao lan shepu okyange mongmeipu nyih hatüo me üjaopa mo hahlak jingne, tia yepeipu ngohpulan to, yo, yopi jing shimlan to moilan-e ngaolan pongtam kei, ünyu ükhong ükhong-e, yo chingshao, yo group me hatüo ngaolan-e yelakpe, ngainyih KBC memberlan aowe shaipe, peikei shepu ngaolan yelakpe jaine tamnang. Taitam shoi peinang, sha teman toitam me. Loklak hymn 62. Hatüo epe tan kei, hatüo tanwante taowe. Jinghai tia taitam meitam yaolan te, hüke ngao pon wao, minyong phapu ngao ihunang. Kahwang ngao ya-e. Kahwang ngao iyange, taitam jingne she moiman yu-e, yop tampupa, teman phei pa jei. Nang te ükhonge mongmei yahpu, yelakpe hatüo ngaolan jaine tamnang, nang üni noksa te, Kahwangpa yelakpe moiman. Ünyu, taitam me monghüm phapu kih-e. Teja Ward Yoppu Committee lan kaiye üngwüng ümei, leppu üyong phei, ükhong hongli mongmei, ümeng hane tamme lokpu te, ükhong yelakpe mongmei yahpu ngaolan yelakpe jaine tamnang, Kahwangpa numan ükhong te yelakpe moiman. Ünyu, kümne, tia teman phei Kahwang ngao ya peipupa, pa jei, Reverend pa pa jei. Ngao me wüngketekpu nyih hüyange yaha tramlei me yaphanyange temante Kahwang ngao khoinya yetam han tamyangki, yelakpe ükhong mongmei yahnang, nang hei ninok te Kahwangpa yelakpe moiman. Sha hatüopa toitam me loklak hymn 62 hatüo episode ne mengkema moilan jamshe yong ya hatüo. Ütampa toite me khonge yoppe sholak she ngohnang, hatüo me yoplak ngaolan. Hüke peipu ja ngohnang. Yoppe me omlak jingne, Assistant Manager, Axis Bank, Mon. Min-a Miss Lina she ngohnang. I üjange missing report kih-e teman jainang. Tüokhei me i jingne mamshe taolak jingne ümu nyoi me ngoiyapu yan ümei me taolak jingne yoppu me ompha shepu ngaolan pei ngohnang. Hatüo jingne she teman moilan yoppu me taitüoha ya jingne, ya min-a Miss Lina she mennang. Ünyu, tiapu taitam teman-e yoppe tampu kih-e, japhüm ja she, hanghüp, ülao, pangpepu inangpe shotam jingne she Kahwang te minyong pha, ünyu, to ngohpu, ngaini, ngainappu taitam, tao shemei shupa me hatüo taitam manso manso Mon town wankon me, KBCM nok tanphang me, lima mangpongpa ao yengailak jingne, ünyu pangpepu yengailak jingne, Kahwangpa nang ngailakpa lam woi phao she, hatüo ngaomük phei teman jamshe yopyange, toishopu ne menglak. Yoppha. Yashenyale, yashenyale shüpshe me. Ünu kahta teman telakpe, kanpu wang ngohpen Kahwang. Shaoilakpe nang üjaopa shongte teman-e üme khemeilakpe peinang. Üshing liwang teman Kahwang. Hanghipa, kahta nyu kahta jutepu nangpu mei jepa yangpoi. Nang üjaopa. Kahtalan-e nangte yoppe tongpu nangte ngaopu kaiye, iman hatüo taolak she ütinglak monghümpu kaiye, hanghipa Axis Bank Assistant Bank Manager jingne she yoppe khamlak jingne she nokpa nang kahtalante ngaolan peiyangki, i jingne she yoppe, nang üjaopa ngaokhong lai me, ümu nyoi me kahta nyi tokte ümin me jamyange, yoppe ka hatüo nyoi me nokpa nang ngohnang ja she kei, ya hatüo me, KBCM me, nang ilan teman jutepu kanmong ja ne sheyange hatüo nyanao jingne yopnang, ümu nyoi me ngoiyapoi. Üyan mei me, kahtalan pa me, ünu kahshih ühomok takpe, toi linglak jingne, nang üjaopa kailakpe. Hatüo mei pha, hipak lao linge, noksa kahtalan, jatlipa me, kano mongte, ilai okpe, taplakpu yanglak jingne nang üjaopa shüpshe ompha. Shinge teman teman Kahwang. Hüyange, Yashenyale, shüpshe me, ünu kahta temante, ilakpe kanpu wangdang ngohpu in Kahwang. Nange, teman ünu kahta te jamlo she kanpu jingne she, nang halom ja shinge ngohpu teman yanle leiya she phanne pha yao. Nangte nang nyilan teman-e, mongmeipu phei, minyong phapoi. Hatüowa, taitam nyilan hipak ngoipu sha mei jepa yangpe teman-e wangpangpu te, teman jute mongjang me hatüo mükshao me leiye, nangte yoppe khümpu me wongnanglak jingne she, nang üjaopa kaiye teman jute yaha mongjang me, ilakpe ngao pha. Tiapu taitam nang üjaopa te teman yoppe kongwangpu kih-e ja phei me ja she shotam jingne she, teman yan tainang. Yan taiyapoi, ngainap nang üjaopa. Lipu mepu okyange, yange nyipu nyih. Nangte pon waolak jingne she, hongmong mong leiye teman-e, nang yoppe khümlak jingne she teman, nang khümjing yamei, manpei manpei. Teman üyan hipak khongküm nang üjaopa yaksha me shemtam-e, nang mepu shüpshe moiman yuwe, Jesu min yoppe nokpa pu üshei, nang mong iyo. Amen. Phei ngohkei, wangyam amshe peinang, pao ngoi teki, nang üphei ngohkei, ülao toloi, meilakpa yenang ja, te wong Hello. Hello. Hello, hello. Check. Hymn number 80. La, la, la. Check one. Hello, hello. Hello, hello. Apong hai. Oi jo, oi jo, oi jo, thik ase. Oi jo, oi jo. Kali tu chari dibi yate na.